We are live สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ น้องฝ้ายบัดฝ้าย will go to the Good day, good afternoon, good evening. Hang on. Welcome to Gala. So we're waiting for a bit. We're waiting for people. I need to get my glasses. I have no idea what's going on here. โอเคนึกว่าออกไปแล้วค่ะน้องฝ้ายคือ เย่พี่หน่อยบอกว่าให้ขึ้นเลยก็เลยขึ้นเลยเหมือนกันเพราะว่าพี่มาควรจะเซตเวลาออกล่วงหน้าไม่ใช่แบบว่า6 โมงปุ๊บละลายปั๊บอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวคราวหน้า เดี๋ยวคราวหน้าจะอ่าจะบอกว่าจะทำอะไรล่วงหน้าด้วยนะคะ เดี๋ยวรอให้ได้ครบ1,000ก่อนเนาะเราจะได้ใส่ไว้ในคอมมูนิตี้ใช่ไหมจะได้เตรียมการล่วงหน้าได้นะคะ เพราะว่าเพื่อนมาร์คคอมเมนต์มาว่าขอบคุณค่ะพี่ปูอาบน้ำเลยจ้าเพื่อนมาร์คคอมเมนต์มาบอกว่าถ้าบอกล่วงหน้าเผื่อมีคนอยากทำตามเขาจะได้เตรียมส่วนประกอบส่วนอะไรไว้ได้เนาะโอเคไม่รู้ว่าgrandma เนี่ย can you check if grandma is already watching yes วันนี้ Hi, Mum. Are you there? mom cannot Yeah. Let me know if you're there. Send me a message. พี่นัทสวัสดีจ้าน้องมี่เข้ามาแล้วนะขอบคุณค่ะพี่ปูน้องมี่ทักทายพี่ปูน้องมี่ฝากน้องมี่ไว้ในอ้อมใจ จะบอกว่าเดี๋ยววันนี้เราจะทำ2 อย่างนะเพราะว่าแมวจะทำรักษานะคะเพราะว่าเป็นเมนูที่แมวทำตลอดแล้วเดี๋ยวมาเขาจะทำช็อกโกแลตเค้กokay mom said I'm here watching okay mom we just say at the beginning that Excellent, Mum. Hi, Mum. Hi, Mum. Mia come to say hello to grandma So, Mum, hope you had a good day. So, as you know, we do a live event. Yeah, so I hope you enjoy it, Mum. This one is for you, Mum. We've got a special extra secret recipe tonight. Wait for it. โอเคต้องกัปตันช้างสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะเอาเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวแมวกับมาร์คก็คือจะทำกับข้าวก่อนนะแล้วจะฝากให้ทุกคนคุยกันไปก่อนเนาะทักทายคนนู้นคนนี้แล้วเดี๋ยวแมวจะกลับมาอ่านคอมเมนต์นะถ้าใครมีคำถามอะไรก็จะคือตอบตอนนั้นอย่างนี้ดีกว่าเนาะเราจะได้แบบไม่เพราะว่าแมวจะเป็นคนทำอาหารวันนี้ก็จะไม่มีเวลามาอ่านคอมเมนต์ตลอดเวลานะแต่ถ้าวันไหนที่มาเขาทำเนี่ยเราสามารถที่จะอ่านคอมเมนต์ได้ง่ายนะคะแต่ทีนี้ก็เดี๋ยวเอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะทุกคนทักทายไปถ้าเกิดใครไม่ว่างก็เปิดไว้นะแล้วก็ไปทำธุระอะไรก็ตามสบายนะคะเอาที่สะดวกนะSo hi everyone, just to let you know that I'm going to be cooking tonight. The laksa is a Singapore Malaysian dish, and Mark is going to cook the chocolate cake, which have sent by his colleague. And Just to add bits of story, the chocolate cake that's made in one bowl. Apparently, it's gone crazy in TikTok. Those who that don't know, TikTok is like a famous video streaming platform that's on the internet. All the young people go crazy over it. Young people like us, of course, as well. Yeah. So the TikTok has gone absolutely crazy. Anyway, apparently the original author, is apparently a lady from Australia somewhere, and it's going crazy all around the world right now. So we've got the recipe, we've got our hands on the recipe, highly privileged, but anybody can get it. You just go to TikTok and whatever. And yeah, so we'll give a demo of how to make a quick, fast chocolate mud cake. Back to you, ma'am. Okay. So
ต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวจะขอเป็นพูดภาษาอังกฤษสลับกับภาษาไทยด้วยนะคะ เพราะว่าเคยมีคอมเมนต์มาว่าอย่างคนที่เพื่อนมาร์คหรือว่าครอบครัวมาร์คที่เป็นคนออสเตรเลียนเนาะเขาจะไม่เข้าใจถ้าเราพูดแต่ภาษาไทยนะคะก็เลยจะมีแปลบ้างนะคะ so we going to say and explain everything in English as well because we also have an audience who is English speaking. So, and along with the Thai, okay, I will come back to read the comment from the Thai fan who write the comment. But if later on anyone want to join into the chat when we are waiting for the food to be cooked, we can. I will send the link. People ask where is Mia? Mia is in her bedroom. พี่ปูถามว่ามีอาไปไหนบอกมีอาอยู่ในห้องนอนนะคะ Mia, where are you? Come on, say hello. Milo's here as well. If anybody wants to say hello to Milo, let me find Milo. Hello. โอเค15 นาทีในการทักทายนะคะ เดี๋ยวโอเคเพราะว่าลักษาเนี่ยจะทำง่ายนะคะค่อนข้างง่ายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแมวจะให้มาร์คทำเค้กก่อนนะคะเพราะว่าเค้กเนี่ยต้องใช้เวลาอบนะพอเราอบเค้กปุ๊บเราก็ค่อยกลับมาทำลักษาสวัสดีค่ะมันหนาวเหรอเนี่ยมันร้อนจะตายเปิดแอร์ในห้องแต่ว่าห่มผ้าห่ม so Mia have the aircon in her bedroom but she have the blanket on that makes sense yeah okay so Mark's going to cook the chocolate cake first because the chocolate cake need time to It's Milo. ป้าเพชรป้าปู Turning him to face the camera. Wait. One way there. yeah okay let's There you go, but it's happy. Okay. let's start cooking Mark will be washing his hands I'm going to be washing my hands, of course. With the COVID period, you got to wash your hands, and when you got pets and stuff, you got to wash your hands as well. So, wrong way. Wash your hands. That's it. Wash your hands. okay คุณแม่สวัสดีค่ะ okay so Mark will start cooking the cake once the cake is in the oven I will be making laksa นะคะเดี๋ยวมาร์คทำเค้กก่อนแล้วเดี๋ยวเค้กอบอยู่แล้วเดี๋ยวแมวจะทำลักษานะคะเดี๋ยวย้ายกล้องลงมาเพื่อให้ดูว่าจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างมุมเดิมนะคะโอเค Okay, so the first thing is so let's keep things simple. This is our recipe that we're cooking. Yeah. So I like to keep things simple. Let's zoom in a bit. So what I do is, when I get recipes, I like to not complicate it. So what I do is the first part, I've got my fingers here. The first part here is the ingredients. So we've got all our ingredients. So we've got milk, vinegar, oil, eggs, sugar again, flour, cocoa powder, baking powder, salt, coffee. Simple. And then the method, we've got the method underneath. And I like to simplify and keep it simple. Don't have pages and pages of crap. And then off you pop. So keep it simple. Right? So that's what we're doing. So we're doing a quick, simple, and supposedly, as you can see up top here, the best chocolate cake ever. Now this is not my recipe, it's of the TikTok. So we'll give it a go and then we can give feedback if that really is the best chocolate cake ever. Okay. I'm pretty sure it'll be up there. Okay. Anyway. So the key thing here is nice and simple. Why? It's all in one bowl. Everything cooked in one bowl. Okay. So that's the purpose. Off we go. โอเคค่ะขอแปลนิดนึงนะคะ I'm going to translate quickly มาร์คเขาโชว์ส่วนผสมนะคะว่ามีอะไรบ้างเขาบอกว่าอันนี้คือจะง่ายมากเพราะว่าเวลาเราทำเนี่ยเราจะทำไว้ในโบว์ในชามอันเดียวนะคะแล้วก็เอาไปอบเลยนะคือส่วนผสมจะไม่ยุ่งยากวุ่นวายนะคะ Is it goingอันนี้ก็คือเอาชามมานะคะ
มาร์คถ่ายรูปสวยมากพี่ปูบอกให้ฝากบอกมาร์ครูปไหนคะพี่ปูรูปไหนเอ่ย ถ้าเป็นรูปรักษาแมวถ่ายนะ Okay, so what we're doing is combining 1 cup of milk. I can't find a 1 cup, so it's half a cup. So you do 2 half cup. อันนี้จะเป็นนม1 ถ้วยนะคะมาร์คเขาหาถ้วยตวงไม่เจอก็เอาครึ่งถ้วยตวง Vinegar. Let it steep for 5 minutes, and then we'll get another cup happening. apple cider Vinegar. Any vinegar? So good. แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ เราจะใส่apple cider vinegar นะคะ But we can use any vinegar, whatever you can get your hands on. Okay. หรือจะใช้น้ำส้มสายชูขาวธรรมดาก็ได้ค่ะ Okay, so we have to wait for 5 minutes for that, and then we'll get the rest of the ingredient. So we let that rest. You know what we're doing here? All we're doing is just getting the milk and the vinegar, and we let it come together, and yeah, good. อันนี้ให้พักไว้ก่อน5 นาทีนะคะ Get the oil, eggs, brown sugar, caster sugar, and stir well. So we'll get everything else and put together in a bowl. You know what? I'm gonna get myself a beer. So. โอเค พี่ปูเมื่อกี้ใส่นมไป1 ถ้วยตวงแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู1 ช้อนโต๊ะเดี๋ยวแม่จะใส่ส่วนประกอบไว้ในคำบรรยายแล้วกันเนอะเวลาโหลดคลิปแล้วอะค่ะนะคะ Okay, so I'm not kidding. Again, we're sponsored by Sydney Brewery. This one's a good one. It's actually the Surrey Pills Hills. It's actually a Pilsner, but they exaggerate on the word because in Sydney there's actually a suburb called Surrey Pills. So they exaggerate on the Pilsner factor. Anyway, there it is. มีสปอนเซอร์ที่ไม่ใช่สปอนเซอร์อีกแล้วนะคะ Where is the And market? Mal keeps telling me I need to stand in and inform Sydney Brewery that they're sponsoring me. Not a bad idea. Anyway, there we go. And make sure you get a beer as well. It doesn't have to be Sydney Brewery. It can be whatever you got in your fridge too. ฟินอีกแล้วพี่หน่อยฟินมาตั้งแต่กลางวันแล้วค่ะ Okay. So now you can enjoy drinking and baking. Now I'm going to get the next bit happening. 3/4 cup of canola oil. เป็นผู้ช่วยทำ So 3/4 cup of canola oil. You can use vegetable oil. You can use whatever. Worst case, just use olive oil, whatever you can find. Any oil. Okay, keep it simple. 3/4 cup. Hi Matthew. Matthew is here watching. Excellent. Hello, Matthew. Have you got any Japanese people on the call? Matthew's learning Japanese right now. He loves his Japanese. 3/4 yeah. Yep, that's half a cup. And then half again, which is 3/4. โอเคใส่3/4 ถ้วยของน้ำมันคาโนล่า And then we got 2 eggs. And you know what? It just so happened we have a carton of eggs with just 2 eggs left. Perfect. Love it when a plan comes together. ไข่2 ฟอง 2 ค่ะ eggs. Now get everything else as well. Brown sugar and caster sugar and stir well to combine. 1 cup of brown sugar. Oh, that's a lot. Gonna need a bigger bowl. Let me get this one happening. Okay, so again, bring back the other bowl again. I'm gonna put in the oil, and then we get the eggs in. The way I'm still here, like an egg.
Just crack a bit of sugar in. That's okay. Got that? The 1 cup has been disappeared. Yeah, it's gone. I'm using the half cup so. Okay, so now just to recap, we've got the 1 cup of milk, 1 tablespoon of vinegar, 3/4 cup of oil, 2 eggs. We're just putting now. We're gonna put in 1 cup of brown sugar. So 1 cup of brown sugar. That's a half cup here. You have to put 2 of these. Hopefully everybody's getting that. Bring on the question. If you've got any questions about cooking, whatever, it doesn't have to be about chocolate cakes. Don't be shy. It can be anything about cooking. Bring them on. Mal will check while I'm trying to put this stuff together. ทำรักษาเพราะรักษาเนี่ยมันเร็วไงคะ And then half a cup of caster sugar. Yes, you're right. 2 different types of sugars. Brown sugar tends to give a very strong brown sugar flavor, very strong caramel flavor. Caster sugar tend to be more gentle, just a sugar hit, but not that caramel hit. So it makes sense that you combine both of them together. All good. Okay, so bring that forward, you can see, there it is there. So you got your caster sugar. It's a lot of sugar. Chocolate cake is no good unless you've got lots of sweetness in there. Otherwise, it's going to be not a good chocolate cake. So just be mindful of that. You need plenty of sweetness, plenty of sugar. Mal, how's the laksa going? Everything's getting ready? Oh, okay. Hang on. I haven't Yeah, prepared anything. I'm just giving a heads up to Mal just to make sure she's ready, so she doesn't get hanging on the back street there. Yep. มาถามว่าแล้วเตรียมไว้รีบไปถึงไหนไม่ได้เตรียม Okay, so that's half a cup of caster sugar. In it goes. Very good. We got a starting paper here, and now what we should do is go and find the recipe here from TikTok. We will now stir everything, whisk everything together. So get a whisk. That's our TikTok whisk. Now we whisk everything together. It's a 1 bowl dish, so everything goes into 1 bowl. So TikTok, whisk, TikTok, whisk. How long you whisk for? Good question. You probably whisk until everything looks like it's mixed in and ready to go. That looks good. Don't over mix, don't under mix. Just in between. Just perfect. That looks good. Okay, let's go to the next step. Now we need to mix in flour, cocoa powder, and baking powder and salt. So let me get the next step. Flour. We need 1 cup of flour. Off we go. เดี๋ยวจะใส่แป้งแล้วนะคะผสมทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้ว And they overcomplicate it. They sift the flour, the cocoa powder, and baking powder and salt. For me, don't overcomplicate it. Don't dip it. Just throw it straight in. That's my tip. That's half a cup. And we need 1 cup of flour. Maybe we should do our own TikTok video.
Anyway, off we go. There you go, 1 cup. Okay, that's the flour done. I told you it's easy, very easy. Now we need 3/4 cup of cocoa powder. You know what? I cheated. We had 3 different cocoa powders. So I combined together before we started. And there it is, 3/4 before. Sorry, I did the sneaky, what I do on the cooking show. They have everything prepared beforehand, which is cheating. Anyway, that's 3/4 the cup of cocoa powder. In it goes. That's where the cup went missing, by the way. We're trying to find it. There you go. Okay, and then 1 tablespoon of baking powder. ใส่ผงโกโก้ไปแล้วนะคะพี่หลินสวัสดีค่ะน้องกบสวัสดีค่ะ What did I say? Okay, 1 baking powder. There you go, 1 tablespoon of baking powder. You don't have to be rushed. Okay, 1 tablespoon of baking powder. There you go. Just try that in. And again, you don't need to sieve it, don't complicate it. And 1 teaspoon of salt. We bring that together. That's dry ingredients. We bring it together. The key here is you bring the dry and the wet, separate them and bring them together. That's what it's about. Right, Mum? Yeah, you know. We bring it together, and what are we making? We're making salt. 1 teaspoon of salt. I don't know about you guys. I don't like my cake too salty, so 1 teaspoon. Nah, I'm gonna make it half a teaspoon. Okay. The message here, the key learning here is don't have to follow the recipe. You can adjust to what you like. You can make it sweeter, saltier, blah blah blah. So instead of being 1 teaspoon of salt, I'm gonna make it half a teaspoon. ใช่ค่ะน้องกบลืมใส่ไปในที่เปิดตั้งตัวนะตั้งตัวที่เปิดตรงหัวข้อว่าทำเค้กก่อนนะคะพอเค้กอบแล้วเดี๋ยวค่อยทำลักษาทำเค้กช็อกโกแลตแบบง่ายๆอะค่ะ Now we mix everything together. So that's your chocolate cake in a bowl, and we've got 1 more recipe to go, which is half a cup of boiling coffee. That's a secret recipe, by the way. The key here is to mix the wet and the dry together. And it all needs to be mixed in, not over mixed and not under mixed. So it needs to be properly mixed in between. Good evening Meadowbank and Bay Drive. MKM is here. Steve, are you on the call yet? Not Steve yet, but Michael. Okay, good work, MKM. This is your chocolate cake coming. It's not your chocolate cake, but it's going to be a good chocolate cake. Okay, so pretty much ready to go. And make sure the dry and the wet mix together. And yeah, we just got to boil some coffee. Instead of boiling some coffee, we just go to the coffee machine, get a half a cup. So that will be job done. So I'm going to whip away now and get back. I'll be back. In the meantime, Mal will keep talking. เดี๋ยวมาร์คเขาจะไปทำกาแฟนะคะน้ำกาแฟแล้วเอามาใส่นะคะ Michael asks, is there chocolate in the chocolate cake? It's coconut powder. 3 coconut powder. There is no actual chocolate, but it is cocoa powder, Michael, man. คุณปันเน่สวัสดีค่ะ Now, Michael, don't forget, make sure you got a beer there in your hand. I've got mine in. Yep, there you go. You know what? Remember what I said before? It comes from a tick
TikTok recipe. TikTok, TikTok. Okay, I'm about to get the coffee. โอเคระหว่างนี้จริงๆเดี๋ยวแมวให้อ่าพี่ชายบอกมาร์คใส่ผงชูรส2 ช้อนโต๊ะยังไม่ใส่ค่ะพี่ชาย Okay, just double checking how much coffee we need. Half a cup of boiling coffee. Okay. Okay, so we now got a half a cup Is of it half cup? boiling coffee. I think it's a cup. Just a cup. Okay. Just to be sure. Just want to be sure, yeah? Okay, so Mel wants to be sure she's gonna use the half cup metric cup measure, and we're gonna pour it in just to be sure. So here we go. Wasn't far off. There's not much left. Okay. In I fact, just want it's to be perfect. sure. That was perfect. So I think next time, don't doubt me. I know what's going on. Okay. Okay, done. So we mix that in, and all you do now is gently mix it in. It will spill out. Gently mix it in. Can you bring in the camera a bit closer, Mal, or is that too complicated? You move it Yeah, closer. okay. We gently mix, everybody. Gently mix. If anybody's following and cooking as we go, just gently mix. Okay, beautiful. So this is ready to go. You see how easy it is? It's a TikTok chocolate cake. Okay, so now we're going to put it into the cake tray. So here is where I was asking Mal before, which size cake tray do we use? We've got different sizes. And Mal had the perfect answer. She said, wait and see which one will fit. And I know straight away this one's too small. So we're going to use this one. So what we're going to do now is we're going to butter the tray, the cake pan, and then we're going to put some baking paper, and then we're going to put the chocolate cake in, and then we're going to cook it. Easy. Okay. Okay, so I can show you a secret trick on how to do the baking paper into the cake tin. Very easy. Get the baking paper. เดี๋ยวเราจะมาตัดกระดาษเพื่อ And ให้ then get a pencil. ตัดกระดาษเพื่อให้ใส่ไปในถาดนะคะ Get a pencil. Draw out a circle, the same shape as the cake tin. Yep, sorry about that. And then we just gonna cut the bits and pieces like a thumb. Just think about the thumb. You got the thumb raised and just chop it up. Easy. Okay, so when I say thumb raised, look a bit closer. You see what I mean? So you got the line bits and pieces. Like the line bits here and there, yeah. One there and one there. So just go with that. Okay, done. And then what we need to do, secret ingredient, well, not secret,
you need to butter this part so that this part, the paper part, will stick. So the key is you need something, you need glue. You need something glue to get it, which is butter. We don't have butter, the normal butter, so we're just using a soft butter. Anything with it. เดี๋ยวเราจะเอาเนยมาทาทินนะคะ แล้วก็เพื่อให้กระดาษเนี่ยมันติดอยู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็วางด้านนี้ลงไปนะคะที่มันเป็นดินสอเราเอาด้านนี้ขึ้น Let me get a bit. I've got a bit too much butter in the tray, so I'm going to get a bit of paper to correct it. So see what I'm doing now with the paper, just correcting it all, and put it up on the side. พี่ชัยสังเกตด้วยใช่ไหมว่ามือไม่นิ่งคิดเหมือนกันเลย If I'm going too quick, I can slow down. Yeah, slow down, please. Okay, slow down. So what I'm doing is I'm just putting butter on the side, very gently. Yep, you don't have to do it 100 miles an hour. Yes. Very gently. Okay, the idea of this is to just stick the paper, the baking paper, to the cake tin. Otherwise, the cake will stick to the cake tin, and you can't get it out when you want to get it out. When it's finished, you try to turn the cake out. It's not going to turn. So this is very important. Otherwise, it just doesn't work. All right. So now we get our my chicken coming play, popping up. Very good. Okay, so what we do now is we're getting our cake, our baking paper. We're going to put it in the cake tin. Just push it down gently. The one shaped like the thumb. And then we just gently just push it in, and then the size goes in. พี่ชาสวัสดีค่ะขอบคุณที่เข้ามาค่ะ And then everything goes to the side. Just gently, just make sure everything sticks into the side. And if it's a bit long on the edges, just trim it off. Okay. And we're ready for action. Here we put that to the side. Yep, you can do double check that in. ต้องช่วยเชฟแล้วนะคะเชฟเริ่มกลุ่ม And now, because the cake batter has been in the bowl for a while, give it another stir before putting. So we're already 20 minutes in, and we haven't started the main menu, which is what's the name again? Laksa. That's it, Lobster. We're doing the cake, but the cake was meant to be a bonus. Okay, in we go. Gently pour it in. Okay. And don't waste any. Get it all in there. Okay, so it's done. So let's move on to the last. So what we're going to do now is we're going to pop this into the oven at 150 degrees Celsius for 50 to 60 minutes. Okay, so we pop that in now. Yep, going ใส่ไปในเตาอบนะคะ160องศา So pop it in. You can see. Cheers. Smile. I think in it goes.
โอเค Over to you, man. ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ เค้กคือใส่เตาอบและรอให้สุกต่อไปก็มาเป็นหน้าที่ของแมวละจะทำลักษานะคะลักษาที่จะทำวันนี้ก็คือง่ายๆเหมือนเดิมค่ะก็จะเป็นมาคุย ก็จะเป็นลักษาไก่นะคะ เดี๋ยวจะเอาส่วนผสมมาให้ดูนะเดี๋ยวขอวนมาตรงนี้โอเคเดี๋ยวค่ะพี่It's what you can hold. and I tell you Yeah. Okay, that's fine. ให้มาร์คช่วยตัดละกัน I still got it. Okay, yep. I'm gonna help cut the chicken. Okay, so off I go. Michael asked, is it laksa seafood? No, it's just a chicken. So what we have is the chicken thigh because chicken thigh is better than chicken breast because it's more moist. เราใช้เขาเรียกอะไรไซส์คือสะโพกไก่ใช่ไหมคะสะโพกไก่แล้วก็ you don't need just the normal knife because you don't need to trim it. Let me do it. Let me do it. Yep. Okay, off you go. โอเคเราใช้เขาเรียกอะไรนะสะโพกไก่ค่ะ เพราะว่ามันจะเนื้อนุ่มกว่าอกนะคะ เอากี่อันดี1 2 3 4 5ชอบมากใส่มากนะคะ ชอบน้อยใส่น้อย5แล้วกันเนาะเดี๋ยวจะล้างสักนิดนึงปกติก็คือ Okay, so now just about to chop up the chicken, and then she's about to get extra ingredients for the laksa. All the business. เดี๋ยวขอล้างไก่นิดนึงนะคะ I wash my chicken first. Actually, that's very interesting. I don't wash my chicken. I just chop it up and off I go. But Mao likes to wash the chicken. So it's up to you if you want to wash it or not. Yeah, I can wash it. But I will trim out some bit fat here. Bring on the questions. I'm now supervising the question channel, but you need to be in English, please. It can't be in Thai. It can't be in Norwegian. It can't be in Japanese. It has to be in English, please. มาร์คบอกว่าใครมีคำถามตอนนี้ถามได้เลยนะคะ แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ เพราะว่าตอนนี้มาร์คเป็นคนดูแลคอมเมนต์ I'm actually very happy to be promoted to supervising the question channel. Yep, I can do it. ก็หั่นไก่เป็นชิ้นพอคำนะคะ ง่ายๆ Did the live chat Okay, I'm now in the live chat on my phone, and I'm now supervising for questions in English only. Wait, bring them on. ถามเลยค่ะกำลังคุยเก่งค่ะ Dream, yep, thank you. Somebody said good dream, yes, good one. Good Dream is a channel It's channel Good Dream อันนี้เร่งสปีดไม่ได้นะ อยากจะหันให้เร็ว Something friend. 3
let's prevent. Oh, she's asking for the phone. Yeah. No phone. No. Sorry. It's chicken memory. สำหรับ How do you learn to cook? This is from Hipster Code video. Hipster Code. You sound like you know what you're doing. How do you learn to cook? It's easy. You learn from just collecting information. You go to the internet. You learn from family, from friends. No, she probably asked how yourself learn to cook. Yeah, I learned to cook from mom. Mom, an absolute guru when it comes to cooking. So Yeah. she taught myself and my brother how to cook. And yeah, here we are cooking a lot. Very good. Thanks, Mom. And yeah, so anyway, just supervising Mal here. So she's now cutting the chicken side. As Mal just mentioned, don't use the chicken breast because it can be a bit dry. So if you're going to pick apart the chicken, I would recommend picking the chicken side. But what you can do to really know your stuff, just buy a whole chicken, a lot cheaper, just chop it all up, and that becomes the sauce for your chicken pasta. And you can even go as far as the chicken bones, make a chicken stock, and use your lot. Okay.ส่วนประกอบอื่นที่แมวจะใส่ก็จะเป็นลูกชิ้นปลานะคะ ขอบคุณค่ะไอวี่เปิดไว้เลยค่ะระวังมีดบาดแล้วก็จะมีเต้าหู้ที่เป็นฟองๆแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีลูกชิ้นปลาที่เป็นแบบแผ่นๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะมาหั่นนะคะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวเราจะใช้2แบบคือจะเป็นเส้นฮกเกี้ยนค่ะกับจะเป็นเส้นหมี่นะคะเส้นหมี่ไวๆเนี่ยใส่2อย่างเลยนะคะโอเคเดี๋ยวจะหั่นลูกชิ้นเอาแค่ครึ่งเดียวพออีกครึ่งหนึ่งจะเอาเก็บไว้ทำอย่างอื่นใส่จานนะคะลูกชิ้นปลาก็ชอบกี่ลูกก็ใส่ไปเลยนะคะกะเอาเดี๋ยวเราจะทำเผื่อเป็น2 มื้อนะจะผ่าก็ได้ไม่ผ่าก็ได้นะคะผ่าแล้วกันดูเยอะดีแล้วก็เดี๋ยวเต้าหู้ก็ค่อยแกะใส่โอเคเสร็จแล้วค่ะแค่นี้นะเดี๋ยวขอย้ายไปตรงส่วนประกอบที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องแกงลักษานะคะอันนี้เป็นของยี่ห้อไทยนะคะชื่อว่ายี่ห้อพ่อขวัญนะคะอร่อยมากเลยมีขวดเล็กขวดใหญ่ใช้แบบนี้เลยค่ะไม่ต้องตำเครื่องแกงเองเลยค่ะแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรโคโคนัทมิลค์กะทินะคะก็ใส่มากใส่น้อยตามความต้องการความมันนะคะเดี๋ยวเราจะย้ายกล้องไปอยู่ตรงนู้นนะเพื่อที่จะเริ่มทำรักษาค่ะ I will move the camera to the kitchen part โอเคอันนี้ก็จะเป็นหม้อรักษานะคะที่เราจะทำเดี๋ยวนะขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงมองไม่ค่อยเห็นโอเคโอเคเสร็จแล้วนะจุดพอดเดี๋ยวแม่จะใส่กะทิลงไปนะคะกะทิยี่ห้อนี้จะแบบว่าเข้มมากเลย Can you move this please? Oh, definitely later when people before. Okay.
ใส่กะทิลงไปเลยนะคะ ตั้งไฟเห็นไหมเอ่ยอันนี้เป็นเหลือจากทำอันนี้จะใช้2 กระป๋องครึ่งนะคะแล้วเราก็จะใส่เป็นพริกแกงลักษาลงไปเลยนะคะปกติก็จะใส่แล้วก็ชิมเอาอะค่ะไม่ได้มีสูตรอะไรมากเดี๋ยวจะเอาน้ำใส่แล้วก็กลัวต้องเปิดอีกกระป๋องนึงนะก็ประมาณ2 ช้อนโต๊ะใหญ่ๆนะใส่ไป2 ช้อนโต๊ะก่อนแล้วเดี๋ยวจะชิมดูนะคะเราจะใส่น้ำด้วยนะคะอันนี้น้ำก็เพิ่มไปอีกนิดหน่อยประมาณครึ่ง ถ้วย Okay, we got a question here from P. Michael. How's the chocolate cake looking from P. Mark? Chocolate cake is now baking. That's a good point. I'm going to have a quick check. แล้วไมเคิลเขามาเป็นพี่นักศึกษา Looks very good. It's baking away. Excellent work. โอเคระหว่างรอน้ำเดือดเราจะใส่ผงซุปไก่นะคะก็บ้านเราก็จะเป็นประมาณคะนอร์นะคือทำให้มันมีความเค็มกลมกล่อมอะค่ะประมาณ1 ช้อนชาใหญ่ๆ2ไปเลยเดี๋ยวชิมเอาโอเคใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะเดี๋ยวได้ชิมทีเดียวชอบหวานมากใส่มากหวานน้อยใส่น้อยนะคะโอเคระหว่างที่เรารออันนี้เดือดนะจะบอกว่าแมวมีอีกหม้อหนึ่งนะคะที่ตั้งอยู่ตรงนั้นแมวจะลวกเส้นจะลวกถั่วงอกก่อนนะคะคือที่บ้านเนี่ยจะชอบกินถั่วงอกเนาะก็จะใส่ถั่วงอกด้วยก็คือจะลวกก่อนนิดนึงคือบางเจ้าเขาก็เวลากินลักษณะเขาก็ไม่ถั่วงอกนะแต่เราชอบเราก็ Did you set the timer for the cake? Okay. ลวกแป๊บเดียวนะYou want to stick your face in there? I very good there, but I quit and got back in again. Sometimes I lose track of what's going on. Slow. Yeah, that's right. Careful with food. Yeah. You need to stick your face in there. Don't wait, I'm over here. I'm here. I'm supervising the pot. ใส่เส้นหมี่นะคะลงไปลวกในหม้อนี้
ขึ้นนะคะแล้วเราก็จะลวกเส้นอีกอันหนึ่งนั่นก็คือเส้นกระเทียมนะคะ Do we have any questions here for Mal on how to cook the lobster, or for Mark on how to cook the chocolate cake?เดี๋ยวจะลองชิมน้ำซุปสักนิดนึงจะบอกว่าเครื่องแกงลักษณะเนี่ยมันจะออกค่อนข้างเปรี้ยวนิดนึงนะคะ I'll just translate that. Mal said it needs more sugar. We just add a bit more sugar, and it needs a little bit more chicken stock, so we just add in a bit more chicken stock as well. Yeah. เดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ไก่ลงไป And then we're gonna add the chicken. Secret ingredient for the lobster tonight is actually, it's not seafood, it's actually chicken. So technically speaking, tonight it's chicken lobster. Normally when you get lobster, it can be seafood, or it can be chicken, or it can be a combination of both. In Australia, we like to have a combination of both, but tonight we're doing chicken lobster. And just to recap, it's not just chicken lobster, it's chicken thigh lobster. Don't use the chicken breast because it can be very dry. อันนี้สุกแล้วนะจะเทน้ำทิ้งเดี๋ยวจะรินน้ำอันนี้ทิ้งแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็เหลือไก่ในหม้อนี้แล้วล่ะ รักษาในหม้อนี้ รอให้ไก่สุกแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ เครื่องอย่างอื่น ก็เป็นอันจบพิธี เสียดายพริกแกงจากขวดนี้เขย่าน้ำ Okay, so we got a question in English, so especially from Michael. He said, do you use chicken feet in a chicken lobster? Yeah. So why are we not using chicken feet tonight, Mal? Because and we don't like it. I'm okay with chicken feet, but they tend to be a bit, I prefer the thighs to chicken feet. Chicken feet can be a bit, fatty is not the right word, but it can be very, lots of feet getting in the way when you try to eat it. So personally, I prefer chicken thigh. So yeah, good question, MKM. Maybe we can try next time.
ใช่พี่หน่อยผงชูรสเยอะ แต่ว่าอันนี้มันบอกว่า made in US ฉันไม่ได้บอกนะว่ามี MSG หรือเปล่า They're talking about if we have MSG in here. Yeah, Michael, just so you mentioned the right word. Yeah, it's not fattiness that you get from chicken feet. It's glutinous. It's the glutinous goodies. So in other words, it makes it nice and thick. You're right. Good point. So yeah, maybe next time with your live cooking of the lobster, we can add some chicken feet. Good tip. Thank you. โอเค อันนี้ก็เดือดอีกแล้วนะคะ ก็จะใส่ลูกชิ้นปลาโอ้ยกระเด็นแล้วก็จะใส่เต้าหู้จะบอกว่าเต้าหู้จะไม่ใส่เพราะว่าจะใส่เต้าหู้แค่ครึ่งเดียวค่ะเพราะว่ามีอาไม่ชอบประมาณนี้ก็ที่พูดออก Or not? It's Is it? If you think it's too much, then What's too much? just go by your gut feel. This is a good example where you go by the gut feel. You go by the gut feel, then too much, not enough. You try to get the right ratio. You don't have to follow the recipe. Just go by the gut feel. I don't know if you can translate that entirely, but yeah. In Australia, everything is done by the gut feel. Does it feel good? Yes. Does it feel bad? No. Don't do it. If it feels good, do it. That's it. Simple. Yes or no. โอ้ยโอเคชิมอีกรอบค่ะ How long is left for the chocolate cake? Chocolate cake, 25 minutes. เห็นไหมรักษาเสร็จแล้วอะค่ะแค่เนี้ย Probably should have used more. อ๋ออร่อยแล้วค่ะ Could have been quite, could have been another tin. Oh, alright. Yum, yum, yum. เสร็จแล้วค่ะแค่เนี้ยลวกเส้นก็เสร็จแล้ว เหลือรอเค้กเองอะ That's very good, Mal. Good job so far. Done. It's done? Mm-hmm. Very good. The chicken's done. Where's the prawns? Oh, that's right. We're not doing prawns. Okay, all good. Perfect. จะบอกว่า noodle is done อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะเนี่ยเดี๋ยวลองปิดไฟได้เลยแล้วเดี๋ยวค่อยอุ่นอีกทีตอนกินก็ได้นะคะจะปิดไฟแล้วค่ะเพราะมันก็สุกละ So yeah, simmer for 5 minutes. Oh, what's the fine height? I'm over here, by the way. Yeah. I'm supervising. My job is to stream live, translate the English ones. My Thai is crap. I can't translate Thai. But translate all the English ones into questions for Mal or myself. That's my job. Easy. I like that. สวัสดีค่ะน้องฝนโอเคเสร็จแล้วเห็นไหมจะให้ดูขอโทษทีนะจะหมุนไปหมุนมาในหม้อนั่นก็คือเสร็จแล้วนี่ก็คือเป็นเส้นที่เราลวกไว้นะคะ Mal, I've got a question for you from Michael. Yeah. Is it good to use more than one type of noodle? It's up to you and your prefer. How many type of noodles we using here? 2. Oh, I think that answered the question, Michael. Yes, it's good to use more than one noodle. I mean, we like more than one type of noodle, so we put 2. But some people they prefer only one type. Just use one type. คือไมเคิลก็ถามว่าจะใช้ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวได้ไหมบอกว่าได้ค่ะแล้วแต่ว่าใครจะชอบอย่างที่บ้านเนี่ยจะชอบ2อย่างก็คือจะใส่เส้นหมี่ขาวกับเส้นฮกเกี้ยนนะคะก็เลยใส่2อย่างใส่กระเทียมเจียวใส่ค่ะกระเทียมเจียวมีค่ะไม่ใส่กระเทียมเจียวที่หน่อยเราชอบใส่หอมจริงๆก็มี2อย่างเลยนะคะอันนี้จะเป็นหอมเจียวแมวจะใส่หอมเจียวมากกว่าค่ะแต่ว่ากระเทียมเจียวก็มีนะคะก
แบบนี้ ซื้อมาค่ะไม่ได้ทำเอง ใช่แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีงั้นเราก็มาหั่นต้นหอมผักชีเนาะระหว่างที่รอคือเขาอยากจะเสนอนะโอเค you can say hello now Yep, I'm here. So, just in case you're worried, yes, I'm almost running out of beer. I need Sydney Brewery to sponsor that a bit. Oh, good. So I'm about to go for another one. And just double checking. Oh, we got another question from Michael. Does Milo eat lobster? no Don't think so. Milo is definitely likes meat with no extra bits on the side. So I would say no would be the correct answer. Yeah. But having said that, we haven't tried, but I would guess it's a no. ผักเขียวก็มาให้ดูหั่นหอมผักชีเอาไว้โรยหน้าค่ะ So I'm just upgrading now. The next one, sponsored by Sydney Brewery, of course, is the East Coast IPA. It's a very good one. And by the way, for those that live local in Australia, they got promotion right now, 20% off all the cases. By the way, I'm not linked to it. 20% off for the cases because they're about to re-promote and their beer, rebrand it in January 2021. So right now, 20% off all the cases. Just Google it and you'll find it. Yeah, anyway, that's my recommendation. This is a very good one. You have to tell this is quick because people might come to watch it later on and then there's no more promotion. Anyway, back to Mal. Back to me, just going to cut the coriander. Who love a lot of coriander? You never have too much curry in the mouth. Okay. Oh, good. Oh, that's very good. The Sydney Brewery East Coast IPA, the big flavour change. I highly recommend it. Very good. Pinoy asks the noodle that we cook and don't put the oil, will it not be stick together? It stick a bit, but it's okay. พี่หน่อยมันติดนิดหน่อยค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะดึงออกได้ไม่ชอบใส่น้ำมันค่ะ You have to stick your head over there. Yes. So Steve is not here today. Steve is not interested in laksa. คือถ้าใครจะทำเป็นเขาเรียกอะไรเป็นลวกเป็นทีก็ได้นะคะ แต่ว่าที่บ้านเอาเวลาลวกก๋วยเตี๋ยวก็ทำทีเดียวไปเลย For those worried about the chocolate cake, we've got 17 minutes and 30 seconds left. Okay. ช็อกโกแลตเค้กเหลือเวลาอีก17 นาทีนะคะ เห็นไหมได้2 เมนูเลยวันนี้ได้เค้กกับได้ลักษาเราสวัสดีคุณชาลีไปแล้วเนาะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณชาลีมากนะคะแชร์ไปแล้วจะได้ยินบ่อยๆใช่ไหมถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าเป็นแฟนพันธุ์แท้ต้องกดติดตามนะคะอันนี้จำมาจากช่องน้องตูนนะคะNot live on my phone right now. I'm 5 seconds behind Mal apparently. Anyway. Yeah, because if you click here to make it big and you move it forward and then you go back now to be more accurate. Okay. เสร็จแล้วอันนี้เอาไว้โรยหน้านะคะ
โอเคระหว่างรออันนี้เสร็จแล้วค่ะเอ่อมีคำถามไหมเดี๋ยวขอเลื่อนดูคอมเมนต์เห็นไหมขออนุญาตเอาเป็นจ้องหน้าแล้วกันเนาะโอเค so we going to read comment Yep, I'm reading comments right now. There's not much happening in English. It's all in Thai right now. So I can't do much. okay I just going to I can't translate much. It's all in Thai. ขออนุญาตย้อนแมวขออนุญาตย้อนกลับไปอ่านข้างบนแป๊บหนึ่งนะคะเยอะอยู่แต่ว่าจะอ่านคร่าวๆโอเคมีกับตันช้างขอบคุณค่ะพี่ปูพี่ชัยพี่ปูน้องมี่มี2ปูนะคะน้องฝ้ายพี่ฮิปพี่ชัยนะคะมาร์คทำเค้กใช่ค่ะพี่ฮิปน่ารักมีตอนนั้นที่มีมาแล้วก็คุณแม่พูนศรีค่ะ ตอนนี้มีอาบน้ำแล้วนะคะเดี๋ยวเรากินข้าวใช่พี่ปูบอกว่าตอนต้นบอกว่าเค้กเนี่ยจะใส่อะไรบ้างเดี๋ยวจดสูตรเดี๋ยวแม่จะใส่ไว้ให้ตรง description นะคะจะได้ไม่ต้องจด แต่มันดูเหมือนง่ายเนาะแค่ผสมแล้วก็อบแค่นั้นเองพี่หน่อยถามทำเค้กก่อนเลยใช่แล้วคือเหมือนถ้าเราสังเกตเวลาเราดูเวลาช่องทำอาหารเนี่ยเขาจะทำขนมก่อนเนาะแล้วก็ค่อยทำของคาวเพราะว่าขนมเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาในการอบ I'm just explaining like in normal cooking show you will see that they cook the dessert before the main things because dessert needs time to bake yeah In the cooking shows on TV, they always pre-cook everything before, and then they show you how to make it, and then they fast track it, so you don't have to wait 1 hour, and then they show you this is how it should look. And I'm pretty sure it doesn't always come out perfect, so they probably have a few processes that goes as they go along, and they find the perfect one, and then they film it. Of course, but yeah, that's the way it works. Okay. Yeah. แล้วมีพี่ชายแซวด้วยนะคะว่าใส่ผงชูรส2 โต๊ะในเค้กพี่หลินบอกว่ามีนูทริเวย์เคยกินค่ะแต่ว่าไม่ได้กินแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นการกินข้าวก็เลยเลิกกินนะคะแต่ก็เห็นคนกินแล้วประสบความสำเร็จเยอะนะคะในการลดน้ำหนักand then พี่ชาชาแนลเข้ามานะคะทักทายกันทุกๆคนเดี๋ยวขออ่านคำถามนะคะน้องสิชาสวัสดีค่ะMichael is seafood laksa no it's not น้องสีชาบอกว่าเคยกินตอนเรียนมหาลัยไม่รู้เหมือนกันไหมต้องลองซื้อเครื่องแกงนะน่าจะมีขายนะคะลองดูในซูเปอร์เอเชียจะบอกว่าอันเนี้ยซื้อมาจากร้านเกาหลีโอเค Michael have question in English Okay, so Michael's got a very good question here. That what type of beer would you recommend with a spicy double noodle lobster? I would recommend when you think about it, it's a nice spicy lobster. Nice and light, soupy, not too heavy. So you wouldn't go with like a heavy beer, you need to be a light beer. So for example, what I'm drinking right now, the IPA, probably not so good with a lobster. It's a bit heavy and a bit strong on the alcohol content. I would go for a mild pale ale, very gentle pale ale with a bit of fruitiness flavor. So it could be like a fruity pale ale that we might. Okay. Should I translate ไมเคิลเขาถามว่าทำรักษากินแบบเนี้ยซึ่งเป็นอาหารที่มีรสชาติเผ็ดจะแนะนำให้ดื่มกับเบียร์อะไรซึ่งมาร์คเขาก็อธิบายไปว่าควรจะเป็นเบียร์ที่มีความนุ่มเบาแล้วก็มีรสของผลไม้นะคะเบาๆเพื่อลดระดับของความเผ็ดแต่จริงๆลักษามันไม่ใช่แกงที่เผ็ดนะคะขนาดมียังกินได้ I'm just saying that laksa is not a spicy curry because Mia can eat it so it's not spicy yeah and there's another way you can focus from another perspective, support your local brewers. So go with your local brewery, just say look I'm having a laughter tonight, what do you recommend I have with it, and they will give you the recommendation for it. So in other words, support your local brewers. Always support the local people. ก็ถามคนที่เขาขายก็ได้ว่าถ้ากินอาหารชนิดนี้
นะคะควรจะดื่มเบียร์หรือดื่มแอลกอฮอล์ชนิดไหนนะคะอย่างเช่นถ้าเป็นอาหารเผ็ดเวลาเราดื่มไวน์เนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เป็นไวน์ขาวมากกว่าไวน์แดงนะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าความชอบของแต่ละคนเดี๋ยวขอย้อนไปคำถามพี่หน่อยบอกว่าเขาลอกหนังออกแล้วใช่ไหมก็คือหมายถึงไก่นะbefore พี่หน่อย asking like the chicken they took out the skin yes ใช่แล้วค่ะเขาเอาหนังออกแล้วนะคะที่นี่เขาถ้าซื้อมาเป็นแพ็คจะไม่มีหนังเลยอะค่ะเราก็แค่เอามาหั่นเท่านั้นเองนะคะโอ But เค the chicken skin, instead of throwing it away, you can do something with it. You can fry it up, get a fattener, and you can do anything with it. It's whatever you want to do. It's up to you. Right? but when we bought it it not is skinless แต่เวลาเราซื้อมาคือมันไม่มีหนังไปแล้วมาเขาบอกว่าหนังไก่ก็คือเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้นะเอาไปเจียวให้มีน้ำมันออกมาเวลาเราทำข้าวมันไก่นะคะเราจะเก็บหนังไว้แล้วก็เอาเจียวเป็นน้ำมันนะคะสวัสดีน้องชมดนะคะสวัสดีไอวี่ค่ะเข้ามาแล้วก็มีมาเลนนะคะแล้วพี่เพชรถามมาร์กไปแล้วว่าเรียนรู้ได้ยังไงนะคะระวังมีดบาดเพชรถามให้หน่อยไก่ที่ใช้คือเขาขายแบบไม่มีหนังตอบไปแล้วเนาะไก่ที่ใช้เขาขายแบบไม่มีหนังถูกต้องค่ะพี่หน่อย I saw พี่มาร์ค took pic of พี่แมวอ๋อ โอเคชมด said I saw พี่มาร์ค took a picture of พี่แมว it look excellent รู้ละที่บอกว่า the picture that you took when I was napping and I sent to the group chat. No, you sent to good chat. No, I sent to my friend. Oh, okay. Well, don't. Mel needs a good nap sometimes. Does it pretty tough. She's up to midnight almost every night doing her YouTube stuff. She takes it pretty seriously. Okay. So yeah, not being critical, but she needs a nap every now and then. Yeah. โอเคเห็นใจเมื่อกี้คือก่อนที่จะมาไลฟ์เนี่ยนะคะกลับมาจากกินข้าวบ้านไมเคิลคือง่วงมากดูไลฟ์ป้าแขกไปแล้วก็หลับตรงโซฟากับไมโลแล้วมาเขาถ่ายรูปไว้ก็เลยส่งไปให้เพื่อนๆดูก็ขำๆเนาะมีปลาเส้นพี่หน่อยจะบอกว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะที่นี่จะเป็นปลาแบบเป็นเส้นเป็นแผ่นเป็นอะไรอย่างนี้นะคะหาซื้อได้ง่ายมากเลยโชคดีมากเลยพี่หน่อยถามว่าเป็นพริกแกงเผ็ดไหมคะไม่เผ็ดเลยค่ะมีกินได้นะคะเป็นแบบยี่ห้อของคนไทยด้วยนะคะชื่อว่าพ่อขวัญนะคะรสชาติพริกแกงจะออกเปรี้ยวๆนิดนึงก็คือใส่แล้วก็ค่อยชิมก่อนมาเขาจะให้ That's ดู the time left for the cake, and I must say the cake's looking good. I'm very excited. This TikTok chocolate cake, one bowl dish, looking very good. ใช่ๆจะคล้ายๆพริกแกงอะไรเมื่อกี้ใครบอกนะข้าวซอยใช่ค่ะ Where is Milo วัตถุดิบไทยหาง่ายมากน้องกบคือร้านไทยเยอะมากแต่ว่าที่เราไปซื้อเนี่ยเป็นร้านจีนแต่เขาขายของไทยแบบคือมีทั้งปลาร้ามีทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องแกงกระป๋องหลายยี่ห้อที่อะไรเป็นไทยนะมี So หมด while we're waiting, shall we cut some bread we've got here? โอเคพี่หน่อยบอกว่าจริงๆไม่ใช้ผงซุปไก่คือเหมือนจะติดเค็มนิดนึงเนาะ Okay, so I've got this beautiful loaf of bread. I just found it in the oven. Beautiful loaf. So I'm going to cut it up. What we're going to do, we don't have time to eat it today. I baked it yesterday. So what I did was 2 days ago, I got my starter. I prepared it and did the preparation work. And then yesterday, I shaped it, put it together, and baked it. And then it came out of the oven last night, and we haven't had time to eat it. So what we're going to do is we're going to cut it up and put it in the freezer, and then we can have it anytime we want for breakfast or whatever. It's amazing. So nothing better than home baked bread. Anyway, it looks good there. So yeah, so I'm gonna show you what we do. We just cut it up. So maybe Mal will move the camera. We slice it up and then we put it in the freezer. โอเคอธิบายนิดนึงคือขนมปังก้อนเนี้ยมาเขาอบเมื่อวานนะคะ
แต่คือเรากินไม่หมดไงเราก็เลยจะหั่นแล้วก็จะใส่ตู้เย็นไว้นะคะ Before we start, we'll do what they always do on YouTube. They always cut down the middle and do slow motion opening it out, and it looks so good. Let's give it a go. ใช่แล้วน้องกบผักชีนี่คือง่ายมากค่ะซื้อได้ตลอดเวลา Oh my goodness me, that looks good. There you go. Okay, now we can cut it up and put in the freezer. ขนมปังช่วงคริสต์มาสเค้กขอนไม้อะเหรอไม่เคยทำเลยอะ ทำไม่เป็นอะใช่ค่ะพี่หน่อยถูกต้องเลยที่ออสเป็นหน้าร้อนค่ะพี่ปูแอบดูนะอันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเอาเก็บไว้กินเป็นอาหารเช้านะคะปิ้งแล้วก็ถ้าแมวกินก็จะเป็นพีนัทบัตเตอร์ Yeah, Be careful your hand. it goes good with peanut butter. Yeah, just keen. What you do get a bit tricky when you get to the end. I'm just scared of your hand. Yeah, that's all right. Yeah, we cut up, and then what we do is we cut it. คุณฝนค่ะ We cut it halfway, ทำเยอะ and ค่ะทำเผื่อค่ะ we cut it halfway like that. You know why? Because it doesn't fit in the toaster. So to fit in the toaster, you put one each side, and they get toasted. So you just put one away in the freezer. คือที่ปิ้งเรามันสั้นใช่ไหมขนมปัง1 ชิ้นมันใส่ได้ไม่พอเราก็เลยหั่นเป็นครึ่งนะคะน้องกบ Do you know the cake called Stolen? It's a Christmas cake Yeah, the thing. Christmas cake in Germany, in Europe, yeah, stolen. It's like a mixed fruit bread fruit cake thing. Yeah. กบ asked made for Christmas, but Yes, here is especially for Christmas. We don't make it. So, for example, we make the same sort of thing for Easter, which is hot cross bun, which is the same sort of thing. มาร์ครู้จักนะน้องกบ Stolen เป็นเหมือนประมาณของเยอรมนี แต่ว่าไม่ทำที่นี่อะค่ะมันเป็นหน้าร้อนด้วยเนาะเมนูไก่ซอสส้มต้องมายังไม่เคยทำไก่ซอสส้มเลยเป็นฟรุตเค้กใส่รัมit's a fruit cake with the rum inside. Oh, okay. But in Australia, we make a Christmas pudding and Christmas fruit cake. Yes, we do something like that, but it's not quite the same thing. Then that means Christmas pudding. Yeah, but the stone is more bread fruit cake. โอเคที่พี่หน่อยบอกฟรุตเค้กเหล้ารำนั่นเป็นประมาณคริสต์มาสพุดดิ้งนะคะที่บ้านของแม่ม้าเนี่ยคุณยายเขาก็จะมีทำทุกปีนะก็จะได้มากินเหมือนกันเขาจะแบ่งมาให้ Michael asked what about garlic bread? Garlic bread? Yes, I think you asked about that last week, but yes, keep going. What's the question? No, maybe like you mean like make a garlic bread of this. No, we don't make garlic bread. I must say the bread's looking very good. That baker's done a fantastic job. I would say congratulations to the baker. Who's done a fantastic job. Look at that stack there, beautiful bread. So what we're gonna do is we're gonna freeze this, and this is gonna make fantastic toast for breakfast for the next 1 or 2 weeks. Yeah, beautiful. And question from Pinoy is you put the dry fruit in the rum, is soaking it, is that right? You can. I soak it, and it can be a bit tricky. You soak it get a bit wet and moist, and then it sort of messes up with the ratios when you cook the bread. So if you do soak it, make sure you squeeze the liquid out and dry it out a bit. Otherwise, it messes up with the ratios of the bread. But yes. โอเคม้าบอกว่าคำถามพี่หน่อยคือให้เอาผลไม้แห้งแช่ในเหล้ารำใช่ไหมม้าบอกว่าแช่ได้ค่ะแช่ได้เพราะว่าแต่ว่าก่อนที่จะเอาไปผสมเนี่ยจะต้องบีบให้
เหล้ารำมันออกให้หมดเหมือนให้เหลือผลไม้แห้งอย่างเดียวนะคะเพราะไม่เช่นนั้นมันจะไปทำให้มีความแฉะในขนมนะคะ คุณแฟนคุณพูดเร็วภาษาอ่อนแออันนี้จริงๆพูดช้ากว่านี้วันนี้ได้ไปหลายแก้วก็เลยจะรัวนิดนึงโอเคเขียงกับไม้ขนมปังถ่ายรูปออกมาสวยไม่ได้ถ่ายรูปเลยนี่ไม่เป็นไรอันนี้เอาไว้กินเฉยๆโอเค we pack this away and then we going to check the cake that should be finished soon เดี๋ยวเราจะแพ็คอันนี้ไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเช็คเค้กค่ะ yeah 4 in 1เดี๋ยวพอใกล้ๆจะให้ดูเอ่ออะไรนะเขาเรียกอะไรนะเอ่อ Christmas pudding what do you call Yeah, Christmas pudding. Christmas pudding นะคะ and look like everyone is waiting for cake We can do. Okay, we've got a recipe lined up, which is a Christmas cake. It's like 4 or 5 ingredients. It's a fast-track version of the Christmas cake. I think we should add that into the live cooking in the next few weeks because it's Christmas season. Why not? So wait for it. We'll show you. do we have to wait for the cake to cool down until we take out from the tin or we take it out and let it cool down We can do it both. what should one or because พี่หน่อย asked do we have to wait that is I can't answer the question right now because I haven't done it before. โอเคเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะพี่หน่อยมาร์กบอกไม่แน่ใจว่าจะต้องรอให้เย็นแล้วค่อยเอาออกจากถาดหรือว่าเอาออกเลยแล้วก็ปล่อยให้เย็นนะคะIt's the alarm clock มันฟูขึ้นมาดีเลยมันฟูขึ้นมาดีเลยค่ะในเตาอบอะนะคะเดี๋ยวเล่นมิสเมสที่สักนิดเดี๋ยวขอทำความสะอาดนิดแป๊บนึงนะคะ While you're back Milo, just 2 or 3 things. ความสะอาดพื้นที่นิดนึง Between that. ให้มันค่ะ Do you need the thing to put it up here? Okay, good. They're not any like. โอเคเค้กจะเอาออกมาแล้วค่ะ Good. Don't be concerned when you see cracks. I think that's normal. Well, this is my first time doing this recipe, but it's normal to have cracks. I mean, what you do is when you serve it, you put ice cream or custard or icing sugar with it. It's all good. เดี๋ยวมาบอก That's ว่า looking ถ้า perfect. The most important thing is it needs to be nice and moist, not dry. Do we put in here? Yeah, which is, we know, yeah. มาบอกว่าถ้าเกิดมันแครกมันก็เดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะ No don't we can take this thing out the round thing Yeah, gotcha. it's hot นะโอเคเห็นไหมดูดีเลยนะ I think the TikTok lady knows what she's doing. It's very good.
Let me take a photo. I think we can make it maybe with Let me take a photo. TikTok. Wait. Do you think might be the lead the paper? Like that? What do you reckon? Just like that. You take it out. Yep, take it. Like that. Don't worry about that. It'll go itself out. Anyway, for presentation purposes, just rip off and make it like it. I'll take that away. Yeah. โอเคออกมาแล้วอุ้ยตรงนี้แบบว่าเยิ้มๆเลยอ่ะข้างในสุกหรือเปล่าข้างในสุกหรือเปล่าก็ไม่รู้มีความน่าเยิ้ม Actually Not bad. Not bad for a TikTok cake. พี่หน่อย can we put all ingredient in the mixer and blend it no The whole idea of it is to not use the mixer, to just whip it up in the bowl. พี่หน่อยเขาให้นะ Yes, ไม่พี่หน่อยเขาบอกไม่ให้ over mix คือไม่ให้ผสมแบบแรงๆอะค่ะเพราะฉะนั้นคือไม่ควรจะใส่ไปในโถแล้วปั่นค่ะนะคะก็คือต้องใช้มือคนๆค่ะ Michael asks would you shake icing sugar on top or cocoa powder I would absolutely recommend icing sugar on top because cocoa powder would drench it with too much chocolate flavor. And icing sugar gives a beautiful contrast between the white color and the cocoa brown color of the chocolate cake. So just to make it quick and short, icing sugar. Michael ก็ถามนะคะว่าควรจะใส่ไอซ์ชูการ์หรือว่าผงช็อกโกแลตนะคะ Is you hot I don't need to know Michael ถามว่าควรจะใส่ไอซิ่งชูการ์หรือผงช็อกโกแลตมาร์คตอบว่าควรจะใส่ไอซิ่งชูการ์ข้างบนนะคะเพราะว่ามันจะมีความแตกต่างของสีขาวกับสีเค้กช็อกโกแลตค่ะ In a beautiful cake like this, I would recommend to serve it maybe either with homemade custard or with ice cream or by itself. โอเคเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวจะรักษาก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะปล่อยให้เค้กเย็นนะคะแล้วก็จะกินรักษาแล้วค่ะ1:15 นาทีนะคะเราใช้เวลาทั้งหมด1 ชั่วโมงครึ่งกับการทำเมนูนี้นะคะ This one is crap โอเคเดี๋ยวเอาวันนี้ไปอันนี้จานเหมือนจานแตก This one is crap Yeah, this is crack. Just to be sure. No, like this. เอาไปเก็บโอเคเดี๋ยวแม่จะเสิร์ฟรักษาแล้วนะคะแม่จะไม่อุ่นนะเพราะว่าไอ้นั่นมันยังร้อนอยู่โอเคก่อนนะโอเค3 ชามนะคะพ่อแม่ลูก Now we go to serve รักษาล้างมือแล้วนะคะ I already washed my hand so I'm going to put this in That's good. Make sure very important, make sure you wash your hands before you fiddle with your noodles. พี่หน่อยถามว่าเส้นติดกันไหมก็ไม่ได้ติดมากนะคะแล้วมันก็จะเย็นละก็ใส่ได้
เยอะอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวให้มีนิดเดียวโอเคแล้วก็ใส่เส้นหมี่นะคะเกือบเสร็จแล้วค่ะอันดับสุดท้ายอะก็ใส่เส้นหมี่ลงไปตักน้ำแกงใส่แล้วนะคะของมีอาจะไม่ใส่เต้าหู้นะคะเพราะมีอาไม่ชอบเต้าหู้ตอนนี้กำลังตักของแมวอยู่นะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะโรยต้นหอมนิดนึงผักชีนิดนึงก็จะใส่หอมเจียวนะคะใครชอบกระเทียมเจียวก็ใส่นะเอาแบบนี้เลยนะมีความสวยงามเสร็จแล้วค่ะรักษาของเราใช้เวลา1 ชั่วโมง 34 นาทีพร้อมกับเค้กนะคะน่ากินไหมเอ่ยอ่าพี่อันสวัสดีค่ะมาแล้วจะเสร็จแล้วพี่อันจะน่ากินใช่ไหมพี่หน่อยเครื่องแน่นมากเห็นลูกชิ้นปลาแท่งอยากกินเส้นหมี่น้ำใสโอเคทุกคนคะเสร็จแล้วค่ะอันนี้เดี๋ยวแมวจะถ่ายรูปไว้แล้วก็จะเอาไปลงอ่าปกเนาะ must say, giving feedback, just looking here, this looks amazing. Chicken laughter, beautiful. อืม Don't just show display. It doesn't have to be seafood laughter. Chicken laughter can be very good, and here a very good example. อืม ถ้าทำลักษานะคะจะใช้เนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ได้นะคะอย่างเป็นเนื้อวัวหรือหมูหรือไก่นะคะหรือจะเป็นซีฟู้ดหรือผสมทุกสิ่งทุกอย่างเลยก็ได้ค่ะแต่อย่างบ้านแมวเนี่ยเราชอบไก่แล้วก็จะใส่พวกลูกชิ้นแล้วมีเต้าหู้นะคะบางครั้งเราก็ใส่กุ้งลงไปด้วยแต่พอดีมีอาก็ไม่ได้ชอบกุ้งเท่าไหร่วันนี้ก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ คลิปสั้นต้องมาใช่ไหมจะคือถ้าคลิปสั้นเนี่ยเดี๋ยวแมวจะต้องทำอีกรอบนึงแล้วก็ค่อยถ่ายเป็นคลิปสั้นอย่างเดียวขี้เกียจไปเอามาต่อนะคะอ๋อ Stephen the Martin just come welcome back we about to finish Really? Steve, are you on the show now? You just joined the show now. Look, get my glasses on. Did you just join the show now? That's amazing.
You come in very late. Oh, as I say, better late than never. Maybe Are you busy? By the way, for the rest of the audience, benefit, Steve-O, good mate of mine, he's about to move house, so he's busy preparing everything. And he just made a note here, just looking, you have to take the dog to the dog park as well. So he's a busy man. Okay. Chamot, she said, P Mark, your cooking skills the best. Oh. ขอบคุณครับ Thank you. Okay. I'm very happy with that. I don't get much good feedback. Oh, in my family, yes, but outside the family, you don't get much feedback. It's always any feedback I get is always good. Thank you. Okay. Very much appreciated. Steven is busy with the doggy thing, so he can re-watch it when it's broadcast. Yeah. All right. So we're going to say, everyone, thank you for watching, and we now going to eat our dinner. Yes, ขอบคุณ thank you. ขอบคุณทุกคนนะคะ Thank ที่ you. เข้ามา Thank ช you ม for นะคะ joining me. เดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเย็นแล้วนะคะ แล้วก็จะกินเค้กเผื่อนะคะ จะลองชิมดูแล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์ใน Facebook ว่าผลของเค้กจะเป็นยังไงrecap what was preparation. Okay, before we go, I would like to do recap preparation. Okay, so for Stephen's benefit, we're going to do a total recap in 1 minute. Okay, go. Okay, in 1 minute we do the we do the cake first, but I won't tell about the cake, but I'm going to tell you about laksa. Wait. 10-second preview of the cake. So Steve-O, you're a TikTok lady who's famous in TikTok, so that's the video platform. She's got a very simple chocolate cake that you make. Put everything in a bowl and bake it. So we demonstrated how to do that. So the TikTok lady chocolate cake. Off you go. Okay, for the laksa, so what you need is the laksa paste that we use. Is this brand. You probably can buy from the grocery store. It's called Paw Kwan. Okay, and you put in the coconut milk and seasoning with the salt or chicken stock powder, and then you cut some chicken, put it in until it boils and cook. You put the fish balls and you cook separately noodle, and you put things together. Or you can go and watch my clip in the channels that I have made for laksa before. You can watch that one if this live show is too long. Okay. คือบอกว่าถ้าเกิดใครอยากจะดูคลิปสั้นไม่สั้นมากนะคะแมวได้ทำคลิปรักษาไปแล้วนะคะลองเข้าไปดูในลิสต์ของวิดีโอได้นะคะงั้นวันนี้ไปกินอาหารเย็นก่อนค่ะบ๊ายบาย That's it, Stephen. Thank you. ขอบคุณครับ Thank you very much for coming, guys. See you next week. Okay. See you next week for the live show again, and we'll throw in another secret ingredient as well if you want to. Yeah. พี่หน่อยใช่แล้วค่ะมาพูดถึง And give feedback if you found tonight with exciting with the extra special secret ingredient like a chocolate cake or something thrown in. ขอบคุณครับ โอเคอีกหน่อยมาค่ะว่าให้ฟีดแบ็กด้วยนะคะว่าโชว์วันนี้เป็นยังไงบ้างที่เรามีขนมเข้ามาด้วยนะคะอันนี้ค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนแล้วก็ Karen show your shirt Hi Karen I'm wearing my shirt Oh that's a beautiful shirt โอเคนี่ค่ะมาร์คพูดถึง TikTok ใช่แล้วค่ะพี่หน่อยมาร์คไปดูวิธีได้มาจากเพื่อนอีกทีหนึ่งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำเค้กใน TikTok แล้วคือมันง่ายเขาก็เลยเอามาทำพี่มากมึงเป็นโรวิงโอเคไปแล้วสวัสดีค่ะ see you next week bye bye ไปนะคะคันกินพี่ปูตื่นแล้วเดี๋ยวกินเผื่อ Hang on let me log in into the computer There you go.